slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love. Sin ve jouse nabonchauvin lim nei kit uvin, phat sotpi hi insung boina jeh in news ho ana kibol jom thei poi, ahinla, dama akium le jinga pat a hi abanban a update ihin bol diu hintin, tuni hi khohtah a thuphon aum jeh a chu thuphon chomcha ihin bol diu hintin, hiche hi Office of the Molkon Bazar Board hon hetsahna ahin nei dungjui uva chu phon lou ding hi phamo akisa in, hijeh a chu tunia hiche video chomcha hi ihin sem diu hintin, mi tampin ina ngah le lou KIM election ho jong chu ina hetsoh kei ta diu katahsan in, ahinla hiche channel a hi ana kisei man tapon, hiche kin dinga jong hi ana kikalsong in, ahinla dei banga insung boina ahung lhun phat na chu ana kibol jom theilou, ahilou vaile toh molso theilouva ana kium kha ahin, hiche amun chu aga kilhung in, hijongle ina toh diu ho, i project ho chu ijakai hi ana lolhing jou kit tapon, hijongle hiche ho jong chu ihin sutjop diu hintin, tua hi dama Pathen in hinkho ipeh jing uva, ahile chun igam inam a dinga ipanlahna ho, lhasam lou hela na itoh jing diu jong hi, tuni viewers ho henga kahin hetsah hintin, amasapen a Molkon Bazar Board ho a kona hetsahna le joint declaration tia, kigom khoma thulhuhna aneina ho thusoh ahin bol u ahin, hichea Molkon Bazar Board hon jong masanga pat a ihin thot u ahitan, ahinla insung boina jeh a chu ana kisei man lou ahin, hijongle amahon personal tah a hetsahna ahin bol dan dungjui uva chu phon lou ding hi phamo akisa in, tunia hiche Office of the Molkon Bazar Board hon hetsahna ahin bol uva, neina phonpeh teitei ding ahi ati dungjui a chu tunia hiche hi ihin phon diu hintin, gave leu chun, Molkon Bazar Board le abahkai ti chu Molkon Bazar Women Union jong aumin, amaho ahiuvin, chule Molkon Bazar Youth Club ho ahiuvin, amaho in kigom khoma, kihoukhomna ana nei uva, thulhuhna anei uva, hiche thulhuhna anei dungjui uva declaration ahin bol uva, mipi het dinga lhanga, lhangsung mipi ho henga hetsahna ahin bol u ahin, lhangsung mipi ding le gamkai sunga sumkol veina lampang khantou machalna be theina ding gelkhohna jal in Covid jeh a ana che jom thei talou Wednesday Bazar nikho ana kibol ji chu athah beh a bolpat kit tah ding kiphatsahna akinei tah toh lhon in, lhangsung mipi jouse het dingin kholhang sapna ahung kinei e, tia hi thuphon ahin bol uvin. Chule asei be nauva hi anikho every Monday ti ahin, Monday nisih tina ahin, Monday nisih joh hita ding ahi dan lhangsung mipi ten ihet diuvin jong phondohna ahung kinei e. Chule hiche tohgon hung kinei hi gamkai sung mipite gelkhohna a kigong ahi toh lhon a mipi ten igelkhoh cheh uva itosot jing diuvin jong temna ahung kinei e. Bazar masapen hi ahung lhung ding jing nikho ti chu December 8, 2025 Monday nikho le kipan ding ahitai ti hi hetsahna ahin bol uvin, Covid masanga chu every Wednesday le hin bazar ana kihong ji ahin, hiche Molkon bazar hi. Ahinla tua hi Covid-19 boina, natna, jat chom chom ahung um jeh a chu. Hiche ana che jom thei louva, Covid jeh a chu ana kikhah ahin, tua hi Molkon Bazar Board ho le Molkon Bazar Women, Molkon Bazar Youth Club ho kihoukhomna akinei in, thulhuhna akinei dungjui a chu. Hiche hi every Wednesday kiti pen chu Wednesday ni hitalou dingin, Monday ni joh a hi man dingin toh, phatsahna akinei in, hiche hi amasapen a jing nikho 8 December 2025 teng le hin kipan ding ahitai ti ahi, lhangsung mipi ho het dinga board hon phondohna ahin bol uva, joint declaration ahin so uve ti chu lhangsung mipi hon ihet uva, itosot soh kei uva. Hiche tobang hi lhangsung mipi ho dinga phatchomna ding le khantou machalna dinga tohgon kinei ahi jeh in, hiche hi ana nit soh kei ding le eina hetpi diu ti a chu Molkon Bazar Board ho a kona hetsahna hung kiso in phon u ahi. Aban kit a hi Kuki Inpi Manipur a kona hetsahna Election Commission a kona phondohna ahin bolna ho ahin, hiche hi 4th December a chu declaration, amahon thuphon, phondohna mipi ho henga hetsahna ahin bol u ahitan, mi tampin ina het tah diu jong katahsan in, hiche Kuki Inpi Election Commission mopohna dungjuia Kuki Inpi danbu toh kijui in Hengbung Village, Kangpokpi District muna election kitup tah a chelha ahitah toh lhon in anoiya ho cheng hi Kuki Inpi Manipur lamkai dingin lhendoh ahitai tin nam mite het dingin phondohna ahung kinei ti ahi. Amahon jong hoitah a Kuki Inpi Manipur in ngansena ana pe dungjui uva chu, Kuki Inpi Election Commission hon jong nam mipite het dinga hichea hi phondohna ahin bol u ahin, Kuki Inpi Manipur lamkai ding 2025 ma patna 2028 chan geiya Kuki Inpi Manipur eilamkai dinga ana lhendoh ho mi nga ho chu ahi ahile, CH Ajang Khongsai, President lui mama chu tu chunga jong hi President dinga lhendoh ahitan, anina a hi Henkhopao Haokip, Vice President dinga lhendoh ahin, athumna a hi Paotinthang Lupheng, ama hi, GS dinga lhendoh ahi, General Secretary dinga lhendoh ahin, hiche hi asutkhel u hintin, alina ti ding ahin, hiche alina hi, ga veleu hen, alina pa hi ahile chun, Lala Misao ahin. Lala Misao ama hi Finance Secretary ding ahin. Angana a hi Janghaolun Haokip ama hi Secretary Information and Publicity dinga lhendohna akinei ti a chu, Election Commission Chairman, Thangjang Haokip chule, Lunsei Touthang Secretary Election Commission a kona, mipi het dinga thuphon ahin nei ho neocha ahin tahlang kit u ahin, vaigei le jongle mi tampi ahelou jong i um nalai diu katahsan jeh a chu hiche ihin tahdoh u ahin, chule hichea mi nga kilhendohna chunga hi Kuki Student Organization General Headquarter in jong kipahpina press release thu, kipahpina thuphon ho jong ahin bol uve ti ho jong hi mu ahin, ahithei ahile lamkai hon jong tu chung beh a hi Kuki Inpi Manipur a function ding banga ahung function sah uva, chule KIM kiti pen jong hi, hoitah a, ahin gel uva, tu chunga Kuki Inpi Manipur in vai ahopna ho mipin adeilou ho jong hi ahin suhdih diuvin, inam mite ho, lamkai ho tepna iga nei u ahin, Kuki Inpi Manipur kiti pen hi Manipur kidei talou ahi jeh chun Manipur hi iti ikhel diu ham ti pa hi ahin ngaito diu jong hi tepna iga nei kit uvin ahi. Achaina dingin hichea eiho Kuki Channel family hon project ina nei pen u chu tua hi kikhah ahitan, akikhah ni jong chu phondohna ahin kinei man tapon, vaigei lheh jongle tua hi akikhah tai ti chu ihin sei u hintin. Tunia hiche Kuki Inpi Manipur election a ana kikalsonna ding ahilouva ahile, mun chom chom a leaders ho kihoupi ding tia tohgon ana kinei ho na chunga project pankhom hatna tia project nina ina bolpau chunga pan hinla, serial number 1 a patna serial 126 chan geiya pan hinla ho jouse chunga avelin kipa thu iga sei kit uvin. Tunia hi achaina ding hita jongle, pan hinla ho amin ho ga tahlang leu hen, Henminthang Lhouvum ama hin pan ahin la in, chule Hahat Chongloi ahin, Ahoinu Haolai ahin, aban le Seiminlal Hangsing ahin, hiche hi ahile amin phondoh ding anop lou jeh a chu anonymous tia hung kikoi ahin, abana hi Nelson Kuki ahin, abana hi amin phondoh ding nomlou khat um kit in, abana hi Janggoulen ahin, Ngaikim ahin, hiche ho se hin pan ahin lau ahin, amaho hi pan la nukha loi ahitauvin, hijongle achung uva avelin kipa thu isei uvin. Tu chunga pan hinla a, igam inam pankhom ding le hat ding deiya, pan hinla a, igam inam a dinga, anei sunsun hin toh a, atam hi alhom hi ti umlou hela, pan hinla ho jouse, Pathen in phatthei naboh uvin tin, asanga tamjon phatthei nahin boh kit tauhen ti jong chu iga phon thei u hintin, hiche tobanga igam inam a dinga, panlah khom ding, ahilouleh mason khom ding, pankhom ding ti tengle hin, atam alhom kahepoi kanam mite ho, ahithei chana pan ipanna thei cheh uva, ipan uva, tha le junga ipan thei talou uva hijongle, hiche tobanga sum le pai tohkhom ding iti teng ule hin, thase lou hela pang u hitin, panla jing leu hen, inampi jong mason intin, eiho dinga jong phattheina hiding ahi ti chu iga sei thei u hintin, tuni Kuki News a neocha thuphon ihin bol ho apoimo jeh a personal tah a hetsahna hung kibol a, neina phonpeh teitei ding ahi tia ahin sei jeh uva chu, tunia hi kimanmo sasa a, chomcha video ihin sem thei u hiche chan chu hintin, tuni Kuki News hin ve a hin ngailha ho jouse, nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.